Meanwhile. So, sa may akong share ninyo, sa dapat ko lang. Ako yung pagsanod para pag-determine nga mas mangigigan. Para po sa security sa Tilong. padong nami sa tigbalay-balay sa mga bata para maghatag og parents consent aron maka-attend sila sa amuan workshop ya. Ngayon ta. So let's go. Nagkaparangay na yun. Ano nga nung gusto 2,000 years later. Si Tata. Okay, so adunay usa ka bata. Ang iyang ngalan kay si Tata. Kinsa gani ang bata? Unsa gani ngalan sa bata? Si Tata kay gwapo nga bata ug daghan kaayong ganahan makig-amigo niya. Kinsa gani ang bata nga daghan kaayo nga amigo niya gwapo kayo? Kinsa may pandere? Kinsa man si Tata? Kinsa man tong mga amigo nga nagbugan-bugan? Dua, sige. Onya, usa ka kuan na. Unsa ganito? Very good.
dapat dili tamang uli. Ito mga ilabot. Dapat respetuhon ang Ito nami ihatag sa inyo ha. Para di dyan ninyo kalimtan ang atong gihisgutan ganiha. Ang sa ganito atong gihisgutan ganiha? Yes, ang paghuli. Kay sa huli. Kay bad.